Ya, baik kawan-kawan, kita akan memasang plug yang seperti ini, kemudian untuk menjadi yang seperti ini. Ada mekanisme tersembunyi di dalamnya, jadi kita harus paham bagaimana mekanisme dari si plug ini. Untuk memasang ini ke sini menjadi seperti ini, itu menggunakan langkah-langkah sebagai berikut. Pertama, ini di sebelah sini, ya, di tengah-tengah itu ada, kita bisa buka di sini, bisa. Nah, ketika sudah terbuka, kita keluarkan besi di dalamnya sehingga ya. Nah, seperti ini teman-teman. Nah, kemudian untuk kawatnya kita akan potong atau kupas kira-kira seukuran 5 cm atau secukupnya. Jangan 5 cm deng, ya 1,5 cm lah, kalau 5 kepanjangan. Ya, seperti ini. Jadi ukurannya segini ya kawan-kawan. Terus kita masukkan ke dalam sini. Nah, seperti ini. Kemudian kita masukkan ke dalam seperti ini. Set. Kita tarik menggunakan tang untuk menguatkan. Sudah. Langsung kebalik. Di pause. Kita tarik lagi biar kuat. Nah, ketika sudah terpasang, tinggal kita kunci pada bagian sebelah sini, rekatkan ke dalam kabelnya. Nah, selesai seperti ini. Ini sudah kuat. Ya, terima kasih.